having motions. Omukoro ogu gubaire aha mbuga nkuru za disiturikiti ya Kasiina. Vicky Busingye kuruga omu Rwenzori Anti Corruption Coalition naagira ngu abakazi bakye nibo bakugoborora omu ntebeekanisa za gavumenti ezigyendereire kubinga obworo kandi enamba mpango etsigara omu bworo ahabw'okuburwa okumanyisibwa aha purogyekiti nk'ezi. Everywhere you go you find the numbers of men outbeating those of women and yet we know the people who are mostly affected by by poor service delivery are women. The women councils, we shall work with the honourable female councillors in sub-county and district councils. But of course you know, besides a strong woman, there must be a strong what? A strong man. So we shall work with men eh, concurrently. But the women are at the front. Entebeekanisa y'okushomesa abeebembezi nab'okwegyesa abakazi okugoborora omu purogyekiti za gavumenti neeza kuhika omu magomborora munaana omu disiturikiti ya Kyenjojo. So nitusiima RAC ahabw'omurimo ogu gukukora especially the kuba eriiso ryaitu erindi mukurwanisa oburi bw'enguzi n'okurora ngu kandi abantu babaikaza abakozi ba muno muno itwe aba gavumenti. The honourable members. Beitu ba kansara bashabire ngu emishomo egi egumizemu n'ekigyendererwa ky'okuhitsya amakuru aha bantu oku baraaganyirwe omu ntebeekanisa za gavumenti. Raaka nk'okwizire nitusaba egendere kimu mugomborora zoona ez'omu Kyenjojo district habwokuba ebizibu binu biriyo bingi, ehikeho buli mwana w'obwisiki, ehikeho buli mwana muzaire, abazaire abakukozesa kubi obugabe bw'obwisiki, obugabe bw'abaana b'obwisiki, ehikeho n'amaka abasaija nabo ebaze nabo habwokuba okubaza naitwe nk'abakazi abasaija batabaliza nabo nabo tikikukora. There are some issues, hariho ensonga ez'abakazi ezikubasaasa ezitasobora kuhayibwayo omuntu weena rundi omuntu weena kuzihayo kandi ziketegerezibwa oihireho ogu orukwasirweho nk'omukazi. Abaku barugire omuri Kyenjojo baaza omuri Kyegegwa n'engiri niyo emwe ey'okushomesa abakazi okuganyirwa omu ntebeekanisa za gavumenti. Gashakwa Daniel Bingana na Philip Murangira.